Wel, croeso cynnes I bawb sydd wedi ymuno â ni heno ar gyfer Her Gyfieithu 2021 a hefyd cyfle I ni ddathlu canmlwyddiant PEN. A very warm welcome to everyone who has joined us this evening for the Her Gyfieithu 2021 and also to celebrate the centenary of PEN. Mae 'na gyfieithu ar y pryd i'r Saesneg o'r Gymraeg. We have simultaneous translation from Welsh into English, and you can receive that by pressing on the little globe icon at the bottom of the screen and selecting English. And then when we speak English, you will just hear our voices, ac yna, pan da ni siarad Cymraeg, mi fyddwch chi yn clywed y cyfieithydd yn cyfieithu ni. Mae gennym ni nifer fawr o siaradwyr heno, nifer fawr yn cymryd rhan heno, a phobl o fwy nag un gwlad wedi ymuno â ni. Felly, da ni'n arbennig o falch o gael cwmni 2 berson yn enwedig, sef enillydd Her Gyfieithu 2021, a hefyd y bardd gwreiddiol, Samira Negrwsh. Hi gynigodd I cherddi hi wedi I ni fynd ati hi, I ofyn iddi hi, roi cerddi I ni ar gyfer Her Gyfieithu 2021. Ac fel gwyddoch chi, bob tro ar gyfer yr Her Gyfieithu, mae yna bartneriaeth eang o bobl yn dod ynghyd. Mae cyfnewid fel Cymru yn sylfaenydd ar gyfer y gystadleuaeth yma. Hefyd, ers nifer o flynyddoedd bellach, llenyddiaeth ar draws ffinia a Chymdeithas Cyfieithwyr Cymru, Prifysgol Abertawe, erbyn hyn Prifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant, a hefyd wrth gwrs Wales PEN Cymru. A da ni'n ddiolchgar hefyd I Gyngor Celfyddydau Cymru am I cefnogaeth I waith nifer o'r partneriaid yma yn y maes I hyrwyddo cyfieithu llenyddol yng Nghymru ac I gyfnewid rhwng Cymru a'r byd. Mae nifer o'n siaradwyr ni heno'n cynrychioli y bartneriaeth eang yna. Ac hefyd, bob blwyddyn, da ni'n dewis un iaith neu un cyd-destun llenyddol a gwleidyddol a chymdeithasol fel ffocws i'n Her Gyfieithu ni. Ac wrth I ni gynllunio ar gyfer Her Gyfieithu 2021, roeddwn ni'n awyddus I edrych ar y byd Arabaidd, a dyna yn y bôn pam yn bod ni wedi troi at y bardd Samira Negrwsh, sydd yn deud bod ganddi hi 2 mamiaith, sef Arabeg, Ffrangeg a Tamazicht, sef yr iaith frodorol yn y rhan yna o Algeria ac rhan eraill o Ogledd Affrica hefyd. Felly, mi oedd troi at Samira yn rhan bwysig o'r hyn yr oeddem I eisiau I weld fel cyfnewid rhwng Cymru a'r byd a hynny drwy gyfrwng barddoniaeth. A hon ydy un o'r cystadlaethau barddoniaeth, cyfieithu barddoniaeth prin sydd na, lle nad ydy'r cyfuniad yn gyfuniad rhwng y Gymraeg a'r Saesneg. A deud y gwir, hon ydy'r unig gystadleuaeth gyson sydd na I gyfieithu i'r Gymraeg o wahanol ieithoedd ar draws y byd. Felly, cyn mynd ymhellach, dwi jyst am roed un gair byr ar ran y dirprwy weinidog ar gyfer y celfyddydau a chwaraeon yn Llywodraeth Cymru, Dawn Bowden, sydd am ddymuno'n dda I ni ar gyfer yr seremoni heno, ond yn anffodus ddim yn gallu ymuno â ni. Da ni'n ddiolchgar iawn iddi hi am ei chefnogaeth i'r digwyddiad yma. Felly, heb gystadleuaeth, heb feirniad, does dim modd cynnal cystadleuaeth. Felly, y fraint gyntaf gen I heno ydy cyflwyno beirniad Her Gyfieithu 2021, sef Sian Melangell Dafydd, sydd yn adnabyddus yn ei hawl I hun fel awdur ac fel bardd, fel cyfieithydd ac fel beirniad llenyddol darlithydd ac hefyd yn olygydd ac yn gynolygydd ar gylchgronau llenyddol. Felly, Sian, mae'r llwyfan I ti.
O, Elin, diolch am y cyflwyniad, a mae'n fraint gweld y wynebau rhai yn gyfarwydd yn ymddangos ymlaen ni ar y sgrin oswaitha i bawb. Ac felly, heb oedi, mi wna i symud ymlaen at yr adroddiad cwta iawn dwi wedi i'w baratoi, sydd yn rhoi chydig bach o flas i bawb o'r mwynhad dwi wedi cael o feirniadu'r gwaith yma. Dwi wastad yn dweud mai gwaith cyfieithydd ydy'r darllenwr mwyaf agos at ddarn o lenyddiaeth, ond dwi hefyd wedi profi bod hynny yn rhan o fraint y beirniad hefyd, achos dwi wedi cael y profiad o ddarllen y lleisiau amrywiol sydd yn codi o fod yn gweld cynnyrch cystadleuaeth. Felly dyma ni i chi. Rwan, y gerdd gyntaf i mi ddarllen gan Samir yn y grwys oedd Qui parle, a hynny yw pwy sydd yn siarad neu pwy sy'n siarad. Ond i mi ddarllen y gerdd drwy gyfrwng cyfieithiad gwych Marlin Hacker yn gyntaf, ac felly roedd mwy nag un llais yn siarad ar yr un un pryd, roedd Ffrangeg, Algiers, y bardd a Saesneg y cyfieithydd, yn ogystal â'r gerddoriaeth danddaearol mae hi'n honni sydd yn nyfnder barddoniaeth. Yn Qui parle, gofynnir ac atebir fel hyn, Qui es-tu? Une structure complexe des silences. Pwy wyt ti? Strwythur cymleth o dawelwch. Her y beirniad yn y gystadleuaeth hon oedd mynd ar drywydd swyn, sain, safle geiriau, drama geiriau, a thrywad y seibio tawelwch yn y gwaith pan oedd yn ymddangos yn y Gymraeg. Rhaid deud ein bod ni wedi dewis tair cerdd oedd yn sialens aruthrol eleni o gyfres 6 Arbres de Fortune. Gofynnwyd am gyfieithiad o'r tair gerdd gyntaf yn unig. Mae'r tair yn manteisio ar y gofod rhwng geiriau a'r dudalen. Os erys y cyfieithydd yn gaeth, y gaeth i'r patrwm gofodol ag hynny dyn ni'n gweld yn y gwreiddiol, mae'n onorfod na all y cerddi lifo efo'r un bwrdwn deallusol a cherddorol a beth dyn ni'n gweld yn y gwreiddiol. Mi gawson ni 5 cyfieithiad, a bob un o'n nhw yn gry iawn mewn ffyrdd gwahanol, falle yn gwneud yn swyddi yn arbennig o anodd. Allai ddweud efo balchder hynny am yr amrywiaeth dewisiadau dwyth iawn gafwyd yn y gystadleuaeth. I ffiganwen nhw oedd Ardwyniad, Beryl, Cath y Nos, Tarwai a Tempo. Ar ddechrau'r gyfres yma gerddi, dyfynnir o L'homme approximatif gan Tristan Tzara, gan Samir yn y grwys, a dyfyniad cwta yw hyn. Homme, un peu animal, un peu fleur, un peu métal, un peu homme. A fel yna, a'i lafargannu ar diffyg atal nodi sydd yn y linell yna. Dim un full stop a dim un coma. Ac i roi syniad o'r ystadeuang o leisiau a gyflwynwyd yn y gystadleuaeth gan ein cyfieithwyr ni ar gyfer y 3 gair un peu animal, felly cymal go syml fyddwch chi'n meddwl, mi gafwyd gronyn anifail, lled anifail, dipyn o anifail a 2 rhannol anifail. Cafwyd amrywiaeth yr un mor eang o deitl y gyfres hefyd, a dyna lle dyn ni'n dechrau ar y sgwrs fel petai am dewisiadau ynghylch sut yn hytrach na phwy sydd yn siarad y cerddi. Yn y drydydd gerdd yn arbennig ceir bob cywair lleisiol posib fel ateb i'r her, o'r ffurfiol feiblaidd hyd at y cyfarwydd. Mae'r mwynhad beirniadu yn dod o'r llefydd lle does na ddim tebygolrwydd o gwbl rhwng y cyfieithiadau, gan yngorfodi i glosio at fy iaith fy hun, ac hefyd yn byw ac ailadrodd y gwaith gwreiddiol, yn fras yn gorfodi fi i ofyn cwestiynau. Yn y gerdd gyntaf, mae'n enghraifft yn codi o hyn yn y geiriau, un solfège sans bruit. Wan ceir traddodiad o sofa yn ysgolion neu ysgolion Sul yng Nghymru, yn sicr yng ngho i.
sydd yn cydseinio'n hyfryd efo'r defnydd o solfege wrth un cerddoriaeth yn yr iaith Ffrangeg hefyd. Dyma le gymarol saff rhwng y ddwy iaith. Ond, yn y cyfieithiadau, mi gawn ni sofa myd gan ardwyniad, sofa heb yr un smic gan Beryl, solfegio di-sain gan Cathanos, sofa myd gan Tarowai a cerddoriaeth di-sain gan Tempo. Da chi'n gweld yr holl bosibiliadau posib sydd yn codi yma. Wrth droi at yr ail gerdd, ro'n ni yn wir disgwyl gweld honno fel rhyw fath o brawf litmus gyda rhan o'r gerdd sydd yn ymddangos fel rhestr o ailadrodd fel petai'r siaradwr yn poeri geiriau bron. Mi ddarllenau i y pwt yn Ffrangeg cyn dod at yr opsiynau amrywiol mae gafwyd yn y Gymraeg. Y a-t-il des yeux en ce monde, des oreilles en ce monde qui soient nés pour accueillir en leurs âmes l'obscurité, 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 l'obscurité. Lle pa air fath yn cario bwrdwn y gerdd yn Gymraeg, pa un gair. Pa air fydde yn dal perfformiad, y cwestiynu a'r ymosodiad geiriol. Mi gawn ni anweddistra gan Tempo. Anlladrwydd neu anlladrwydd gan Cathanos a Gardwyniad. Ffieidra gan Tarowai, a mae hynny'n dod â ni yn agosach at bwriad y gwreiddiol bod Tarowai yn achosi oediad yn y gair ei hun yn ffieidra. Yna, mi ddarllenes i fersiwn Beryl, a dyma glywed iaith syml yn pefrio. Awys lygaid yn y byd hwn, clustiau yn y byd hwn, a aned o'i heneidiau'n agored i dderbyn pethau ffiaidd, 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 ffiaidd. Rhan mae Beryl yn dewis ansoddair yn hytrach na berf. Ac hynny yn dod yn agos at wirionedd a drama yn y gerdd gwreiddiol. Hefyd, mae'r fersiwn yma, byddech chi ddim yn ymwybodol ohono fo wrth gwrs wrth glywed, ond mae Beryl wedi torri linell gyntaf yn y dyfyniad yna, gan fod angen saib naturiol yn y Gymraeg, a does yna ddim atalnodi yn y gwreiddiol, ac felly drwy ddod â saib naturiol hefo llinell newydd, da ni'n cadw at sylwedd a rhesymeg y gwreiddiol, felly torri rheolau mwyn cadw at y rheolau fel petai. Dim ond cipolwg sydd yma o'r mwynhad dadansoddol ges i wrth feirniadu eleni, ond gallwch chi weld eisoes dwi'n siŵr fod yna un cyfieithydd yn serenu. Beth am i ni ddod yn ôl felly at deitl y casgliad, 6 arbres de fortune autour de ma baignoire. Mae yna gair fortune achos oedd y nifer fwyaf o gwestiynu wrth gyfieithu y teitl. Dros nos oedd coed ardwyniad a Tempo hefyd. Coeden ffawd oedd gan Cathanos. Coeden nawn ar tro gan Tarowai. A mae'r holl ystyron yna yn fortune, yn arbennig fortune y teitl, fel mae radeau de fortune yn rafft dros dro, fysa chi'n deud makeshift raft yn Saesneg. Mae o'n rhywbeth wedi wneud ar frys, na fydd o ddim yn para, ond yn gwneud y tro gobeithio. Ond mae hefyd yn wrthrych wedi ei daflu at ei gilydd efo look, gan adael popeth yn wylo ffawd. A mae'r cyfieithiad mwyaf heriol a hyderus o'r teitl yn rhoi 6 choeden unos. A hynny yn mynd dan groen yr holl ystyron gwreiddiol fortune. A mae o hefyd yn rhoi i ni ddatrysiad sydd rwsyd yn hynod Gymreig. Fe balch iawn ydw i eleni yn cael y cyfle ar fraint o roi gwobr yr Her Gyfieithu i awdur y geiriau hynny. Dyma gyfieithydd gofalus sydd wedi mentro ac wedi canfod cymalau a careful translator who has ventured and who's discovered simple, inspiring phrases which allow Samira's words to transfer. Ag i'r ddau lais yna bodoli hefo'i gilydd. Felly llongyfarchiadau mawr i Beryl. Diolch yn fawr iawn, Sian. Mae'n hyfryd clywed beirniadaeth mor
dadansoddol. Mae yna lawer i gymryd i fewn yn fanna. Ac wrth gwrs, da ni ddiolchgar iawn i'n partneriaid o'r 4 Gwynt sydd yn cyhoeddi y feirniadaeth honno yn ei chyfanrwydd ac yn cyhoeddi cyfieithiadau buddigol. Felly, draw a phawb at wefan o'r 4 Gwynt i gael mwynhau y feirniadaeth eildro ac hefyd i gael gwerthfawrogi yr cyfieithiadau. Felly, Beryl, wel, mi fu o Beryl a minnau ar y radio yn gynharach heddiw. Yn siarad ar raglen Fôn Roderick dros ginio'r BBC Radio Cymru. Tua 20 munud i 1 os ydych chi eisiau gwrando nôl. Ond Beryl yw Robin Farrar. Ac mae Robin yn medru ymuno â ni heno. Mae Robin yn diwtor iaith llawrydd. Ac ar hyn o bryd mae Robin yn byw yn Rambouillet, ger Paris. Un o ochra mynydd Llandegau ger Bangor ydi o yn wreiddiol ac wedi fagu ar aelwyd ddwyieithog yno. Mae gefndir o ran ei radd mewn mathemateg ac wedyn mae Robin wedi ymddiddori cryn dipyn mewn materion amgylcheddol ar hyd y blynyddoedd ac wedyn wedi troi yn fwy diweddar at faes ieithoedd. Mae Robin yn enw cyfarwydd fel ymgyrchydd Cymdeithas yr Iaith ac hefyd wedi bod yn gadeirydd y mudiad ac yn ysgrifennydd am gyfnod. Ers 2019, mae o wedi symud i fyw i Ffrainc. Diddordeb mewn ieithoedd wrth gwrs yn parhau, athro ac yn gyfieithydd erbyn hyn. Ac mae Robin yn deud nac wedi hogi sgiliau yn yr iaith Ffrangeg drwy fyw bywyd yn yr iaith honno y mae o, gwneud gwahanol weithgareddau. Ac wrth gwrs mae Robin yn siarad rhywfaint o bwyleg hefyd, a Robin wedi cael ambell i sgwrs mewn basgeg hefyd erbyn hyn. Felly, sorionac Robin, llongyfarchiadau gresog iawn iawn i ti. Ond, cyn i ni droi at Robin, mae rhaid i ni droi at yr rhai sydd yn mynd i wobrwyo Robin yn ffurfiol. Felly gai ofyn yn gyntaf i Geraint Parry o Gymdeithas Cyfieithwyr Cymru i wobrwyo un o'r gwobra i Robin. Wel, llongyfarchiadau mawr i ti Robin ar ennill Her Gyfieithu 2021. Oedd hi'n galonogol iawn clywed Sian yn deud i hon fod yn gystadleuaeth gre a bod cyfieithiad Robin o gerdd Samira wedi iswyno hi. Dwi'n siŵr yn bod ni gyd yn edrych ymlaen at glywed Robin yn sôn am ei gyfieithiad ac yn darllen y gerdd yn y man. Gai ddiolch i Sian am ei beirniadaeth ardderchog ac i bob un o'r cyfieithwyr a fentrodd gyflwyno'i gwaith yn y gystadleuaeth hon. Da ni fel Cymdeithas yn falch iawn o noddi ffon yr Her Gyfieithu unwaith yn rhagor eleni. Da ni wedi bod yn gwneud hynny rwan ers nifer o flynyddoedd a hir dwi'n gobeithio y parhaid hynny. Ac wrth wneud hynny, mae'n bleser gennym ni gydnabod gwaith crefftus Elis Gwyn, sydd unwaith eto eleni wedi naddu'r wobr unigryw hon o ddarn o goedyn mae wedi dod o hyd iddi hi yng nghyffinia ei gartra yn Llanystumdwy. Mae'n ffon wirioneddol hardd, diolch yn fawr i Elis. Wel Robin, dwi'n gwybod sut ni'n mynd i wneud hwn yn fama ond dyma ni'r ffon beth bynnag o waith Elis. A dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn at y cyfle i drosglwyddo hon i chdi yn fuan iawn pan ddaw y cyfle i ni gyfarfod yn rwla yn y cyffinia yma pan fyddi di nôl yng Nghymru. Beth bynnag, llongyfarchiadau bresog i ti ar dy gamp. Diolch yn fawr iawn, Robin. Robin, diolch yn fawr iawn, Geraint, mae'n ddrwg i ni. Ac diolch yn arbennig i Gymdeithas Cyfieithwyr Cymru am noddi'r ffon yma fel mae Geraint yn dweud ar hyd y blynyddoedd ac i Elis Gwyn am ei waith crefftus arbennig iawn. Mae'r ffon eleni cyn hardded ac erioed. Diolch yn fawr iawn. Gai droi rwan at yr athro Tudur Hallam o Brifysgol Abertawe sydd hefyd am roed gwobr rithiol i Robin. Wel, jyst ar ran Prifysgol Abertawe, gai estyn llongyfarchiadau i ti Robin am ennill y gystadleuaeth a diolch hefyd i Sian am y ferniadaeth. I'n credu bod e'n weddus bod Abertawe yn noddi'r gystadleuaeth
Mi'n dod nawr atoch chi o seminar ar y ddrama ac o'n i'n annog myfyrwyr i ddarllen llawer o lyfrau ar farddoneg, a hynny wrth gwrs yn gwneud fi feddwl am Her Gyfieithiad o barddoneg Aristoteles, Ceri Davies yn yr un maes cyflwyno'r clasuron i'r Gymraeg, a os neidio ni at genedlaeth fwy diweddar, Rhianedd Jewel, a nath gychwyn i gyrfa yn Abertawe, bellach yn Aberystwyth wrth gwrs. Mae llyfr hi, Her a Hawl Cyfieithu Dramâu, yn gyflwyniad gwych i'r maes yma, yn sôn am estroneiddio, domestigeiddio, a hefyd Hannah Sams yn fwy diweddar yn Llen Cymru yn annog pobl i ystyried cyfieithu dramâu o'r Gymraeg i ieithoedd lleiafrifol eraill. Yma hefyd yn Abertawe wrth gwrs oedd prosiect Dafydd ap Gwilym, a nid jyst yn adran y Gymraeg, llawer hefyd yn yr adran ieithoedd modern, yn enwedig yn y Ffrangeg, pobl fel Derek Conan, Andy Rothwell wedi ymroi faes cyfieithu, ac wrth gwrs os ni'n sôn am Her Gyfieithu a chyfieithu clasuron, yn fwy diweddar nawr, ni'n gorfod meddwl am Tom Cheeseman a sut mae a rhai eraill yma wedi arloesi gyda chyfieithu llenyddol a chymorth cyfrifiadurol. Felly, digon gweddus yw i, dwi'n meddwl bod Abertawe yn noddi'r gystadleuaeth a llongyfarchiadau mawr i ti, Robin, ar y gerdd. Dwi'n disgwyl mlaen i ddarllen y gerdd. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn, Tudur. Diolch a'ch pwysigrwydd yna wrth gwrs o gyfieithu i'r Gymraeg, a hynny o ieithoedd heblaw Saesneg da ni'n pwysleisio bob amser. Mae angen i ni wrth gwrs ehangu ein iaith ffynhonnell mwyn gallu cyfoethogi ar deithi'r iaith a datblygiad mynegiant creadigol yn yr iaith. Felly, troi rwan at Robin, a chyfle i ti ddeud ambell i air, Robin, ar ôl i bawb fod wedi cael dy longyfarch di a geithrio wrth gwrs Samira. Mi geith hi chyfle yn y funud. Ond diolch yn fawr iawn i ti bod chdi wedi gallu ymuno efo ni heno. Da ni gyd wedi dy longyfarch di yn frwd ac yn wresog. Felly, dy lwyfan di rwan i ti gael darllen y gerdd, dy gyfieithiad di, ac hefyd i ddeud chydig o eiriau. Llongyfarchiadau i ti, Robin. Diolch yn fawr. Dwi'n credu na i ddechrau trwy darllen y gerdd, a wedyn illa, efo faint mae hwnna'n gymryd a neud ambell i sylw wedyn. Ond diolch yn fawr i bawb am i sylwadau caredig. Felly, ar ein pennau mae cysgod vertigol sy'n dirgrynu. Cysgod sy'n clecian ar ein pennau, chwibanu dirgel ar y gwastatir cras ar ein pennau trymlwythog. Ac wrth iddo chwibanu, heb fod disgwyl iddo chwibanu, a'n pennau'n grwnan, to concrid sy'n rhoi lloches i'n hwyliau, ein hochrau byrbwyll ar y platfform unos, cysawd wedi ollwng, yn niwloedd y synhwyrau. Dwi ti ddim wedi gadael y llongdrylliad llychlyd. Mae'r cysgodion vertigol yn rhedeg ar ymylon y twyni. Dylygaid wedi lapio y tu ôl i'r drych crwm, amddiffyniad ansicr rhag golau uwchfioled. Nodau du ar ymylon y twyni, solffa heb yr un smic. Dwi ti ddim wedi gadael y llongdrylliad llychlyd. Cysgod vertigol wedi blannu yn y gwastatir cras wyt ti'n ei ddyfrio ag addewidion. Yr organ fetal sy'n dirgrynu ar ymylon yr ysgyfaint, ar y platfform concrid lle mae'r alawon yn atseinio'n groes. Amddiffyniad, ansicr ar gyfer totem unos. Yn yr ardd gerig, mae dyn myd yn dawnsio, marnad anhysbys. Bydd dyn byddar yn ôl y sôn, yn hau camau digonedd a chylchoedd fel yr haul. Chafodd o mwy eni i glywed y byd yn mynd ar dan. A oes lle a ddaeth i'r lan ar gopa anghofedig, lle na all y newyddion mwy gyrraedd,
lle na allid rhegdybio'r newyddion, lle na allid synhwyro'r newyddion. A oes adwy mewn amser nad yw'n disgwyl hwylio'r golwg ar sgriniau'r mygu. A oes llygaid yn y byd hwn, clustiau yn y byd hwn, a aned a'i heneidiau'n agored i dderbyn pethau ffiaidd, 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 a throi ymaith, a pheidio a throi ymaith. Yr hyn rwy'n ei hoffi am yr Iesu yw ei draed dyfrlliw a rhai gymdeithion, 3 eirgylch ar 10, a'r eiconau anghofiedig y mynydd athos bach Bwlgaraidd. Dyweda fi ddim am y ffigysbren mae'r Iesu'n ei oleuo, na chwaith am y cerrig yn rheadru. Mae'r rheini'n debycach i'r Grand Canyon nag i Galilea. Mae traed dyfrlliw cain yr Iesu yn gwneud i mi feddwl am arlunwaith creigiau tasili. Does yr un droed mor gain ei lluniad ar fynyddoedd hogar. Amlinellau hirfain ydynt, yn rhog, yn union fel Crist, yn rhog, yn rhewedig ag eto'n egniol. Fflachiad mellten ydyw, cyfeiriadaeth heb resymeg iddo, ma'n ymddangos. Canfyddwn yr hyn a ganfyddwn, yn enwedig wrth arsylwi rhywbeth arall. Yr hyn rwy'n ei hoffi am yr astroffisegydd yw ei ragargoelion, pan ddywed efallai, pan ddywed bod ystadegaeth wedi newid ffiseg, ei rhewi, ei gwagio, ei dadgnawdoli. Pan ddywed nad sylwedd yw sylwedd, mae heresi yw amser a gofod. Ein bod ni, bodau dynol, yn cymryd ein hunain ormod o ddifri, wrth gredu ein bod yn fregus, wrth ddyfeisio ein hunain yn rymus, ein bod yn dyfeisio cyfeirnodau, ein bod yn anghofio i ni ei dyfeisio, bod yn rhaid llacio gafael, pan ddywed efallai, ildio'r enaid i dy amheuaeth. Wel, dyna di'n hyfieithiad i. Wedyn, dwi'n meddwl mae'r feirniadaeth ydy gwir wedi cyffwrdd dipyn ar y broses a sydd nes i fynd ati. Mi oedd na gymysgedd o trawiadau lla, fel y ffiaidd na, nath oedd yn eitha naturiol i fi fel rhywun sydd yn siarad Ffrangeg a darllen Ffrangeg. Iawn, mae'r gair yn ffeindio lle. A geiriau eraill fel yr unnos yn y teitl, nath peri peth gwaith meddwl i mi. A dweud gwir, diolch yn fawr i'n hymar Efa, sydd yn Ffrancus, am ryw gyffyrddiadau bach fel lle oedd hi'n gymorth i ni i ddeall y gerdd a mynd dan wyneb rhai o'r ystyron ag hynny yw, y math o sgyrsiau lle mae rhywun yn gofyn, hynny yw, be mae'r gair yma yn ydy ti feddwl amdano fo, hynny yw, achos y profiad o ddarllen y gerdd, dyna o'n eisiau gyfieithu. Un peth fel Elin yn sôn, dwi wedi bod yn gweithio ar fy Ffrangeg mewn ffordd dipyn bach yn amgen, a bu ys i'n gwneud gwersi drama yn Lyon, ble ni'n byw cwbl o flynyddoedd yn ôl. Nes i sylwi wrth wneud hynny bod dwy'n testyn ar gof yn ffordd yn wir, ond nid yn siŵr mod i wir yn deall y testyn. Roeddwn ni'n ffeindio yn y sesiynau yna na pam o'n i'n anghofio rhyw gair yn y sgript o gen i ddysgu. Wel, oedd oherwydd o'n i ddim wedi deall rhyw cynildeb gramadegol neu rhyw gyfeiriadaeth neu rhywbeth. A felly bod y broses o gofio ag ella o profi'r cof yna, trwy adrodd. Felly dyna be nes i efo'r 3 cherdd, nes i dreulio eitha dipyn amser efo'r tair. A dwi'n cofio o hyd melai y gwreiddiol, mae'n rhaid i mi ddarllen yng nghyfieithiad i y gwreiddiol nes i dreulio amser efo hi. Ond fel nes i ati,
a wedyn mireinio wedyn be oedd yn dod yn ôl wedyn o gofio'r gerdd yn Ffrangeg a trio cyfleu hynny yn Gymraeg, a wedyn mireinio a fynd yn ôl ymlaen. Dda gweld Marta yma hefyd, ac nes i checio fo Marta fod yn iawn i sôn, mi nathon ni drio ar Her Gyfieithu 2 flynedd yn ôl rwan, a mi ddod ni'n agos yma na. Ac o hwnna'n ddiddorol hefyd oherwydd nath ni ddilyn proses gweithio fesul 2, proses eitha gwahanol. Mae Marta, wrth gwrs, yn gyfieithydd profiadol yn y cyfeiriad arall o'r Gymraeg i'r Bwyleg. Felly oedd o'n difyr iawn a mae'n rhoi rhyw her anffurfiol i fi bob hyn a hyn, pan da ni'n cyfeithio o'r Bwyleg i'r Gymraeg. Felly diolch i Marta am yr heriau yna. O jyst i ddweud yng nghyd-destun hynny, mae'n nid un ffordd sydd o fynd ati. Be sydd bod yn difyr iawn o weld y cystadlaethau dros y blynyddoedd diwetha, ydy bod yna gymysgedd o allan pobl fel fi sydd wedi rhyw fath o feistrioli'r iaith, da ni'n gyfieithu ohono fo, a gwahanol fatha o gydweithio, cyfieithu pont, a falle, mae'n bod yna wahanol ffyrdd o fynd at y berchnogaeth yna. Dwi'n gwybod sgen i ddeud am y tro, dwi'n meddwl. Ond diolch eto i bawb. Dwi'n edrych ymlaen cael gweld y ffon yn y cand yn fuan. Gwych, diolch yn fawr i ti, Robin, a diolch hefyd am gyfeirio at Marta sydd yma heno. Marta, fel ti'n deud, yn gyfieithydd profiadol iawn o'r Gymraeg i'r Pwyleg, a'i chyfieithiad hi o Llyfr Glas Nebo wedi ymddangos llynedd, y cyfieithiad cyntaf o'r llyfr hwnnw i ymddangos, ac erbyn hyn, nifer o rei eraill, naill ai ar y ffordd, neu ar fi'n ymddangos. Felly, da ni'n falch iawn o gael Marta yma hefyd, a Marta hefyd wedi cyfieithu un o Sola Leiad a 5 cynnig i Gymro, a rheina wedi cael eu cyhoeddi mewn Pwyleg hefyd i cyfieithu'n uniongyrchol o'r Gymraeg. Da ni'n falch iawn hefyd bod ti wedi cyfeirio at y dulliau gwahanol da ni wedi i hannog i fynd ati i gyfieithu. Nid arholiad ydy cyfieithu yn y tŷb ni, nid ista mewn stafell ar dy ben dy hun, y cyfieithydd unig yna ydy o, ond da ni yn annog pobl i weithio hefo pobl eraill ar eu cyfieithiadau, i gyd gyfieithu, ac hefyd wrth gwrs i ddefnyddio unrhyw adnoddau maen nhw'n gallu dod o hyd iddyn nhw i hwyluso hynny, felly proses greadigol yn ei chyfanrwydd yn fanna. Wrth i ni ddod ar rhan yma o'r noson i ben, fy'n rôl i rwan ydy gofyn ar ein nghydweithwraig i, Alexandra Buchler, i gyflwyno Samira Negrwsh, ac wrth gwrs mae hynny'n briodol iawn gan mai Alexandra oedd y person a ddoth a Samira i gyswllt gyfnewidfa a llenyddiaeth ar draws ffinia a'r prosiectau hynny. Felly, Alexandra, draw ato ti. Diolch, Elin. It's a great pleasure to be asked to introduce Samira, but first of all, I'd like to congratulate Robin. I'm not a Welsh speaker, so I can't appreciate the translation, but it sounded wonderful, and I'm sure Samira enjoyed it. Where do I start introducing Samira? I was thinking when Ellen asked me to introduce her I was thinking, how long have I known her? And I realized that actually when we met, and this was at a poetry translation workshop, one of the workshops we established in different European countries. This one was in Malta, in the middle of the Mediterranean, and Samira was invited then by our Maltese partners. And she was, I think, 24 years old then, and already a very accomplished poet and translator. So that's how long I've known her. She is a writer, a poet. She also writes essays. She's a translator.
And she trained as a doctor. So she's one of those literary people who abandoned a different profession to dedicate themselves to literature and to arts. She translates from Arabic into French. As Ellen mentioned, she's trilingual. She also, her family actually hails from Kabylie, which is the eastern part of Algeria. And the fact that she's a speaker of Tamazight gives her a particular perspective on linguistic identity in North Africa, and also on the whole question of, I suppose, linguistic colonialism. She sometimes is asked why she writes in a colonial language, and maybe she can say a few words about that. She has, I think, 6 collections of poetry to her name. She has also collaborated extensively with artists, with musicians, and created performances with them. So she's no stranger not just to translation as we know it, but also translation between art forms. She has been translating Arabic poetry into French, and also she very much promotes Francophone Algerian poetry in France. She has been translated into a number of languages, and I think some 20 languages, the translation of her poetry into English. She has a full book called the Jazz, no, it's not Jazz of Olive Trees, and I actually saw that it's Olive Trees Jazz and other poems. And I saw her translator's name on the list of participants, but I'm not sure whether she's still with us. It's Marilyn Hacker, and I've always wanted to ask her about that apostrophe, you know, Olive Trees Jazz, so maybe we can talk about that as well. So I think that's all I have to say, and I'll ask Samira. She also is no stranger to Wales. She visited, I think, 2 or 3 times. So Samira, over to you, and I suppose you can read a little. You can tell us how you feel about being translated into Welsh. Diolch, Alexandra. It's the only word I can remember. This is from a school I visited 2 years ago, near, not very far from Aberystwyth, but I can't remember the name of the city. First of all, I would like to congratulate you, Robin. Thank you for your translation. I'm very happy to be able to listen to these poems in Welsh. Thanks also, Eleni, to Sean, and to everyone who have organized the competition. I mean, it's very moving to be translated in any language, and especially when you know the place, you know the country, you know the people. And I can say I have quite few friends there. I visited families. I have been invited to houses. I visited some places with Ned, but also with Sally Baker. I visited some of the places where R.S. Thomas lived, and that trip was with the Syrian poet Golan Haji. So from my 2 visits in Wales, I remember an image. Maybe it will explain why I feel so moved by all this experience. It's a bus I took from Aberystwyth to Bangor. We had an event with Zoe Sculding at that time. I think it was in 2015. And I was alone in that bus.
while with the other friends and colleagues and scholars and students and translators, we could speak English and a bit of French and a bit of something. In that bus, it was only Welsh. And even though it was my first visit, I noticed that the language was changing a little bit from Aberystwyth to Bangor. And then I asked some people, possibly Zoe and other friends of Zoe, and they explained that even in the Welsh language, you could have very little accents or very different sounds. I can say that if I hear Welsh in London, for example, I would recognize it, but sure that now I get something from the sound of this language. And as a Berber speaking person, I understand how important it is to still speak a language and give this language the possibility to grow and not to stay only in the family circle, and give it the possibility to be the horizon for its people, but also for other people. These days we have a lot of discussions and sometimes violent discussions about identity, and you find yourself, when you speak about what is important for you, your language, your land, that is sacred for some people. And I think nature is a bit sacred for Welsh people, as the land is sacred for some native people in Latin America, in North America also. So I always think that we forget the main issue is that wanting something from us to survive and to live and to grow isn't against the other. And how do we make the bridge? How do we build the bridge together to get to that point where the other understands that this intimate geography, the geography of R.S. Thomas, who wrote in English, only in English, I think, the geography of Mulud Firaun, who is from a village close to my family's village and who wrote only in French, and who has killed by the OAS, and who struggled for Algerian independence. How me writing in French, which is not Arabic and not Berber, how do we contribute to build this bridge and to explain that this intimate geography, the language, the land, but also the other languages we use, the languages we bring in our language, our native language, and the language we use to speak to who we are from the inside, is important in building this bridge. I can say that I have learned a lot from my 2 trips to Wales. We don't have enough time to go around all these little stories, but I would like really to thank you for having chosen my poems for this competition. Thank you for all the memories we have together. And yes, I hope that the aridity, the desert, the questions that are inside these poems will somehow travel to Welsh people and open some new horizons to them. Thank you. Diolch. Diolch yn fawr iawn i ti, Samira. Diolch yn fawr iawn i ti am gynnig a bod mor barod i gynnig dy waith i ni i'w osod fel Her Gyfieithu. A hefyd, fel wyt ti'n gweld, dyn ni wedi cael bydd mawr o glywed y feirniadaeth, o glywed y gerdd fuddigol a clywed sylwadau hefyd pawb o'r cyfranwyr heno
at yr hyn da ni wedi greu hefo'n gilydd yn Her Gyfieithu 2021. Ac fel o'n i'n deud, mae yna gyfle i ddarllen y feirniadaeth eto ac i ddarllen y cerddi a'r cyfieithiadau eto ar safle o'r 4 gwynt. Wel, diolch yn fawr iawn i pawb sydd wedi cymryd rhan yn y rhan gyntaf yma heno o'n noson ni, ond mi yda ni hefyd ar drothwy, ar noswyl, diwrnod rhyngwladol cyfieithu, ac hefyd da ni ar flwyddyn arbennig yn hanes PEN Rhyngwladol. Ac felly, da ni eisiau troi rhywfaint o'n sylw ni heno at ddathlu a nodi y ganrif honno at ganmlwyddiant PEN yn rhyngwladol drwy'r byd felly. A chydnabod hefyd mae PEN Lloegr neu English PEN oedd y ganolfan gyntaf i'w sefydlu. Ond mae'n braf hefyd gallu nodi bod PEN Catalwnia neu PEN Català yn un o'r canolfannau cyntaf hefyd i ddilyn i'w chreu yn ôl yn 20au'r ganrif diwetha. Felly, nid dim ond iaith fawr bwerus sydd wedi llwyddo i fod yn wraidd i PEN, ond hefyd iaith sydd yn ymdebygu yn sefyllfa ni ac yn ymdebygu i nifer o sefyllfaoedd ieithyddol ar draws y byd, sef Catalaneg, honno hefyd yn chwarae rhan sylfaenol yng ngwead ac yn nechreuad PEN. Felly, ga i droi rwan at lywydd Wales PEN Cymru, Mena Elfyn, i ddeud gair am PEN ac i agor y rhan o'r noson sydd yn cyfeirio at y canmlwyddiant. Mena. Diolch yn fawr Elin a helo bawb. Diolch am noson gyfoethog. Ni'n tueddu byd o defnyddio'r gair yna yn ddigon aml i sôn am bethau mwy ysbrydol efallai yn y byd materol ni. Ond diolch am noson gyfoethog ac am y gallu yna i wrando ac i glywed ieithoedd. Oedd Gwyn Thomas a cyfrol o'r enw a'r teitl oedd enw'r gair, wel enwi'r geiriau falle i ni wneud yn gyson fel sgwenwyr ac yn ceisio dyfnhau profiadau a dychymyg drwy hynny. Fel dwedodd Elin, ni ddim yn dathlu, mae'r gair dathlu yn anffodus, ond ni'n nodi bod canmlwyddiant PEN Rhyngwladol ac dwi'n teimlo'n freintiedig mod i yn llywydd ar nid yn unig mudiad, ond symudiad, achos mae'n symudiad cyson parhaus. Mae'r ymwybyddiaeth o'r angen i fod yn wyliadwrus ynglŷn â hawliau awduron i fynegu profiadau yn ddirwystyr a heb i distewi neu cosbi yn un pwysig dros ben. Ac felly mae'r gyngres newydd fod, fues i yn y gyngres yr ail flwyddyn dwi'n credu, a Sally Baker un gyntaf i Quebec. A dyna gyffro o teimlo o'n i rhwng, oedd Uganda, wedyn Vietnam a wedyn oedd Wales o Cymru. Ac i deimlo bod ni'n rhan o rhywbeth mwy na dim ond ni, bod ni yn rhannu egwyddorion sy'n gyffredin i ni gyd fel sgwenwyr ac fel darllenwyr. Mae yna ddywediad tyrants, fear writers, but they fear readers more. Ac mae hwnna'n atgoffa ni o bwysigrwydd PEN, nid yn unig fel corff i sgwenwyr, ond fel corff sydd yn ategu i pwysigrwydd gyda y llu o bobl sydd yn cefnogi ac yn ddarllenwyr ac yn garwyr neu'n flogwyr ac ati. Ac felly, wrth edrych ymlaen at y flwyddyn sydd ddod, mae yna gynlluniau mynd i fod lle bydd PEN Cymru gobeithio yn ymwneud fwy ac yn cyhoeddi y gair yn fwy felly. Ac yr hyn sy'n hyfryd ar ôl 6 blynedd falle o fodolaeth, bod yna bobl yn dod nawr yn moyn ymuno ac mae wedi bod yn rhywbeth bach i gychwyn ac mae'r gair wedi lledu a mae noson fel hyn o Her Gyfieithu
yn un o'r pethau yna sydd yn tynnu sylw ac yn cyhoeddi mewn ffordd pwysigrwydd her gyfieithu i ni gyd yn ein wneud o ddydd i ddydd, ac mae'n her, mae cyfieithu egwyddorion yn fater pwysig a cyson a chyson. Felly, dwi'n mynd i dweud llawer agor, dwi'n gwybod bod yna fideos i ddilyn sy'n amlinellu popeth mae PEN wedi gyflawni neu yn ei gyflawni, ond fel dwedes i, rhywbeth parhaus yw rhywbeth i ni yn teimlo yn ddwys, ond yn llawen hefyd i fod yn rhan o symudiad a gofidiad sydd yn ymgyrchu dros lenorion. Dyna ni, diolch. Diolch yn fawr iawn, Mena. Ie, yr egwyddorion pwysig yna o ryddid mynegiant, amddiffyn awduron, dathlu llenyddiaeth hefyd, ac wrth gwrs sicrhau rhyddid mynegiant i awduron yn bob rhan o'r byd ac bob math o sgrifennu hefyd. Gawn ni rŵan droi at un o'r fideos cyntaf sydd gennym ni ar gyfer heno, fideo gan Sally Baker. Mae Sally, dwi'n gwybod, hefo ni yn fan hyn, ond mae wedi recordio i fideo hi o flaen llaw. Gawn ni hwnna rŵan te. Am bwysigrwydd ac effaith PEN fel sefydliad rhyngwladol sydd am 100 mlynedd wedi dod ac ysgrifenwyr ar draws y byd at ei gilydd i ddathlu llenyddiaeth ac i amddiffyn rhyddid mynegiant, ysgrifenwyr mewn cachar neu dan fygythiad ac amddiffyn hawliau ieithyddol. Yn 2014, roedd canolfannau PEN yn Lloegr, yr Alban ac Iwerddon, ond nid yn Chymru. Roedd ysgrifenwyr oedd eisiau cefnogi PEN yn ymuno English PEN. Roedd PEN Cymru wedi cael ei sefydlu yn y 50au ac eto yn y 90au, efo Ned Thomas tu cefn y fentir, ond ni wnaeth o'n ffynnu. Roedd amryw o'r sefydliadau a chymdeithasau ar gyfer ysgrifenwyr yn Chymru ar y pryd, ac ychydig o ysgrifenwyr yn gweithio ar lwyfan rhyngwladol. In 2014, a number of us felt that the climate had changed, and there was a need and demand for a Welsh PEN Cymru and a real wish from Welsh writers to be more involved on the global stage. It seemed nonsensical that Wales, a bilingual country with considerable experience and expertise in obtaining and maintaining linguistic rights, should not have its own PEN Centre. It would have a lot to offer. During that spring and summer, PEN meetings were organised at different literary festivals throughout Wales, and it became obvious very quickly that there was an appetite for this new organisation. There were now literary organisations in Wales, such as Mercator, Literature Across Frontiers, Wales Literature Exchange, who were working extremely successfully internationally and who had created a climate of international literary exchange. Welsh writers were increasingly becoming a part of that scene, and Wales was at the forefront of translation and writer exchange projects. So in the autumn of that year, I attended the PEN International Congress in Kyrgyzstan, and Wales PEN Cymru was accepted as an official PEN organisation. Mena Elfyn became its president, Owen Shears and Fleer Davies its chairs, and a management board was set up. There have been so many Wales PEN Cymru events, projects and initiatives since those early days. We have organised projects to support refugees, asylum seekers and other writers in exile in Wales. We've put on events which showcase and translate the work and plight of writers in prison in other countries throughout the world, and we have written to them. A memorable project worked with the Kurdish community in Newport to promote the Kurdish language in Wales, and a project with Kurdish women, which focused on Kurdish traditional songs, culminated in a memorable, sold-out, multilingual event in Chapter, Cardiff.
Translation, of course, too, has always been at the centre of Whale PEN Cymru's activity. I can't name all those people who have contributed to giving Wales PEN Cymru the status and recognition that the organisation has in Wales now, but this is an opportunity at least to say thank you to them on behalf of all those who in Wales today are now able to be a part of the international PEN community. Wales PEN Cymru is an organisation that was built on generosity and continues in its 7th year in the same vein, with our communal belief in and commitment to freedom of speech and linguistic rights. Diolch yn fawr iawn I Sally Baker am y fideo yna. Ac mi drawn ni nawr at fideo gan Ned Thomas, ac fel cyfeiriodd Sally ato, fu Ned yn rhan o ymgais I sefydlu PEN rai degawdau yn ôl yn yr 80 a 90 erbyn hyn. Ac mae eleni hefyd yn 5 mlynedd ar hugain ers creu datganiad byd-eang hawliau ieithyddol, a Ned yn rhan o'r gwaith hwnnw a gafodd I arwain gan PEN Catalwnia. Felly, dyma ni'r fideo gan Ned I ddweud yr hanes. Cynhanes hir i'r syniad. Mae cynhanes hir i'r syniad o gael datganiad am hawliau iaith a'r batrwm datganiad hawliau dynol Cenhedloedd Unedig. Ond rwy'n cychwyn yn 1994 pan sefydlwyd y tîm byddai'n paratoi'r testyn ac yn ei adolygu, os dwi'n cofio'n iawn, 12 o weithiau, cyn iddo gael ei dderbyn mewn cynhadledd enfawr a gynhaliwyd yn Barcelona mis Mehefin 1996, sef quarter canrif yn ôl. 2 brif symbolydd i'r datganiad ac i'r gynhadledd, Pwyllgor Cyfieithu a Hawliau Ieithyddol PEN Rhyngwladol a sefydliad Siemen yn Barcelona sydd â cynhadaeth rhyngwladol dros lleiafrifoedd. I ddweud y gwir, y Catalaniad oedd y prif ysgogwyr o fewn PEN hefyd, a'i dylanwad yn y corff hwnnw yn mynd yn ôl 1922, sef o'r cychwyn bron, cychwyn PEN hynny yw. Rwy'n falch o'r cyfle I dalu teyrngeri'r mudiadau Catalan yn y cyfnod, nid yn unig am eu cefnogaeth ymarferol, ond hefyd eu harweiniad deallusol a strategol I ni y lleiafrifoedd llai. Roedd rhyw 40 o arbenigwyr wedi cyflwyno deunydd I ni, ond grŵp llawer llai oedd wrthi hi am ddyddiau pen bwy gilydd yn gwnio'r cwbl at ei gilydd a'i olygu. Iaith y trafodaethau oedd yr hyn nes I alw'n Interromanica, rhyw gymysgedd o Ffrangeg, Sbeineg, Eidaleg a Chatalaneg. Efallai bod chi'n gofyn pam oeddwn ni yna. Fel y clywsoch eisoes gan Sally Baker, roedd rhagflaenydd i'r PEN Cymru presennol ac yn hyfnod drafftio'r datganiad fi oedd yn lywyr am PEN Cymru. Felly, mi all PEN Cymru hawlio rhyw ran yn y datganiad, I ddweud y gwir bod gen I sawl het ar y pryd am rôl pennaf ar y pwyllgor drafftio, oedd fel arbenigwr ar y wasg a'r cyfryngau mewn ieithoedd llai. Dyna oedd arbenigedd canolfan Mercator yn Aberystwyth. Ac o fewn rhwydwaith Mercator, oedd yn cael ei ariannu gan yr Undeb Ewropeaidd, Siemen Barcelona oedd un o'n partneriad. A hyd yn oed cyn dyddiau Mercator, roedd yn wedi cydweithio i gyfarwyddwr Aureli Argemi, ynyddiau cynnar Biwro yr Ieithoedd Llai, buom gyda'n gilydd yn cyflwyno tystiolaeth ac yn lobio Cyngor Ewrop, dechrau'r 90au adeg llunio Siarter Ewropeaidd ar gyfer ieithoedd lleafrifol a rhanbarthol. Roedd y siarter honno yn gorfod ystyried beth oedd hi'n realistig I ofyn i'r gwladwriaethau ganiatáu i'r lleafrifoedd. Roedd ni yn y datganiad byd-eang
am fod yn fwy uchelgeisiol a chychwyn o anghenion y lleiafrifoedd. Roedd hefyd am fanteisio ar y momentum dros drafod problemau lleiafrifoedd yn dilyn y rhyfeloedd gweidlyd ar gyrion yr Undeb Ewropeaidd pan chwalodd Iwgoslafia yn 1991-92. Dwi'n meddwl bod hwnna'n gyd-destun pwysig i'r maes siarter a'r llall. Oherwydd y cefndir hwn, y cefndir Ewropeaidd, roedd yn pwyllgor yn tueddu blaenoriaethau'r meysydd oedd yn bwysig yn hyd-destun Ewrop, sef addysg a chyfryngau yn yr iaith frodorol a hefyd deddfa'r iaith. Ond roedd rhwydwaith byd-eang PEN wedi helpu ni wrthbwyso hynny ryw raddau o leia. Mae'n cofio ni'n gorfod gwneud ychydig o ail feddwl pan glywon ni gan gynrychiolydd o bobl bryniau Fietnam. Dim byd yn erbyn eich cynigion, ond gawn ni gyntaf rhywun i ddyfeisio wyddor ar gyfer ein iaith ni. A wedyn llyfarydd ar ran un o bobloedd o'r Amazon am sicrhad, sdim eisiau chi boeni am addysg, ni'n trefnu hynny o fewn y teulu. Os ydych chi wir eisiau hyrwyddo'n ieithoedd, darparwch system ffwrnidol, fel bod yr helwyr sy'n crwydro'n y fforestyn yn gallu siarad â'i teuluoedd. Wel, hwnna, pethau fel yna yn rhoi newid eich perspektif chi blaen. Wedi cynhadledd Mehefin 1996, oedd yn digon ar ôl i'w wneud yn hyrwyddo'r datganiad, cyn casglu cefnogwyr enwog, oedd yn cynnwys Nelson Mandela, Dalai Lama, Ngugi, Wathiongo a Seamus Heaney, a llawer o rei eraill. A dyladwyd ymhellach ar y gwaith dros y blynyddoedd ac mae'r gwaith yn parhau, yn achos lleiafrifoedd dyw hi byth ar ben fel y gwyr eleni haf yn well na neb. Ond gyda'r nos yn ystod cynhadledd 1996, oedd o'r roedd cyfle am funud i ymlacio, ac rwy'n cofio teimlo rhywbeth tebyg i euphoria optimistaidd yng nghanol amrywiaeth unfrydol y dyrfa oedd wedi ymgasglu o 4 fan byd. Un noson cafwyd cyngerdd dan yr enw Catalaneg, un pont de mar brava, pont o fôr glas, cynhyrchiad o ganeuon cyfansoddwyd gan y canwr Catalan Lluís Llach, pob un yn nyll cerddorol un o'r pobloedd sy'n byw o gwmpas môr y canoldir. A'r môr yn bont rhyngddynt yn hytrach na'r rhwystyr fel sy'n digwydd mor drasig heddiw. A noson arall yn gynhadledd, dwi'n cofio trefnwyd dawns hwyr dan y sêr, ac roedd y sêr yn noson optimistaidd honno yn ymddangos yn fwy disglair nac arfer i mi. Diolch yn fawr iawn i Ned am yr hanes yna. Mae'n bwysig bod ni'n recordio ac yn cofnodi sut ydym ni wedi datblygu i greu y canolfannau PEN neu'r ganolfan PEN sydd ganddo ni heddiw yng Nghymru. Ac mae ymgyrchu dros hawliau awduron yn greiddiol iawn wrth gwrs i weledigaeth ac i weithgareddau PEN. Nes ymlaen heno, am 7 o'r gloch, mi fydd Ifor ap Glyn yn cymryd rhan mewn digwyddiad ar y cyd rhwng Wales PEN Cymru, PEN Neherin a Scottish PEN i dynnu sylw at Fara Raw, awdur a bardd sydd yn dioddau oherwydd i erlyd yn India. Ac mi wnawn ni roed yr ddolen i ymuno ar digwyddiad hwnnw yn y chat yn fuan rwan. Ond fedrwn ni ddim bodoli fel canolfan PEN ac fel rhan o fudiad rhyngwladol byd-eang, ond i bai bod gennym ni sail aelodaeth gref yma yng Nghymru. Ac mae nifer o gefnogwyr ac aelodau PEN wedi recordio cyfraniadau byrion rwan. Rydyn ni am ei chwarae i chi i annog i bobl ymaelodi, beth bynnag ydych cyfrwng chi wrth ysgrifennu. Ydych chi'n newyddiadurwr, ydych chi'n flociwr, ydych chi'n awdur, ydych chi'n gyfieithydd, ydych chi'n llenor, ydych chi'n fardd ac yn y blaen. A cyfle i bawb chwarae rhan i ddod yn aelod o fudiad sydd yn cynnal y gwerthoedd hynny, sydd mor bwysig i'w cynnal heddiw
yn ein byd ni. Felly gawn ni rhywfaint o'r fideos y melodi yna, os gwelwch chi'n dda, Manon. Mena Elfyn, Llywydd Wales PEN Cymru, ac mae'r mudiad sydd yn fudiad byd-eang yn gweithio ac yn sefyll dros awduron dros y byd i gyd sydd yn cael eu carcharu neu herlyd am yr hyn maen nhw'n sgrifennu, ac wy'n teimlo fel awdur mae'n lle ni yw gwneud yn siŵr bod eu lleisiau nhw ddim yn cael eu distewi. Boreda Eric Dewey. I've been a member of Wales PEN Cymru for many years now, and since I joined Wales PEN Cymru, to be honest with you, they've been very active in terms of my career development from when I first met Sally Baker at the Hay Festival to touring cricket, Makinclet, meeting the national poet of Wales just outside Palace Sprint. You know, it's been wonderful, and I am forever grateful to be part of these wonderful creatives. And long may the network continue to grow. Eric Dewey. Helo, eleni ydw a dwi'n aelod balch o Wales PEN Cymru, a dwi'n aelod achos dwi'n mewn bod rhan o sefydliad rhyngwladol sydd yn ymgyrchu i amddiffyn awduron a newyddiadwyr ledled y byd. I joined Wales PEN Cymru because I'm an internationalist and I fully support its mission to sustain, help and promote freedom of speech around the world. Helo, Sian Orddi dwi. Dwi'n aelod o PEN Cymru oherwydd mod i'n lwcus mod i'n byw yn rhywle lle gallai i sgwennu be bynnag liciau, heb neu mor ddim ymyrraeth gan y wladwriaeth. Ond fod mod i'n teimlo bod angen i ni gyd sylweddoli rhywbeth mor fregus ydy'r rhyddid hwnnw, a mor hawdd y bydda i nina i gollio. I support Wales PEN Cymru because everyone should enjoy the freedom to write and express themselves that we're so fortunate to have in our country. Mena Elfyn, Llywydd Wales PEN Cymru, ac mae'r mudiad sydd yn fudiad byd-eang yn gweithio ac yn sefyll dros awduron dros y byd i gyd sydd yn cael eu carcharu neu herlyd am yr hyn maen nhw'n sgrifennu, ac wy'n teimlo fel awdur mae'n lle ni yw gwneud yn siŵr bod eu lleisiau nhw ddim yn cael eu distewi. Wales PEN Cymru, gwna wahaniaeth. Join today and make that link. Estyna Libart's Cymrodoriaeth. Put new petrol in your ink. I'm Eleni and I'm a member of Wales PEN Cymru. Eleni ydw a dwi'n aelod balch o Wales PEN Cymru, and I'm a member because I want to be part of an international organisation that campaigns to protect the rights of writers and journalists all over the world. For me, PEN is almost a duty for a writer. I joined PEN nearly 40 years ago, and so when PEN Wales PEN Cymru started, it was a no-brainer for me to be in at the start and to try to make sure that that duty a writer has to fellow writers around the world was carried on through Wales, where I lived for so long. It's the most important organisation, has been for 100 years, for standing up for freedom of expression and for the rights, not only of writers, but all those who rely on our writing for their ideas. And I feel that not only can PEN be one of the great forces in literature in Wales, it can also show what Wales can do in the world in its support for people and countries which are having a hard time. Diolch yn fawr iawn i'r aelodau gyd am y fideos yna a lledaenwch y gair. Mae noson ni heno wedi dod i'w therfyn. Gai diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi cymryd rhan. Diolch yn arbennig i Samira am ymuno ni, a diolch hefyd i Sian am ei beirniadaeth, ac wrth gwrs i Robin am ei gyfieithiad buddigol a'i gyfieithiad
hynod iawn a byddwn ni'n edrych ymlaen i ddarllen yn fwy manwl o'r 4 gwynt. Diolch i'n holl bartneriaid ni am ddod ar noson at ei gilydd, a dwi newydd osod yn y chat. Mae yna rhyw 20 munud o doriad rwan cyn mae cyfle i ni ymuno a digwyddiad ar y cyd a PEN Rhyngwladol a Scottish PEN, digwyddiad i gefnogi fara raw, a mi fydd Ifor ap Glyn yn cynrychioli Wales PEN Cymru yn y digwyddiad hwnnw ac yn darllen rhai o gerddi fara raw mewn cyfieithiad Cymraeg gan Ifor, a dwi'n deall fydd aelodau o deulu fara raw yno hefyd. Felly, dipyn bach o doriad rwan cyn mynd ymlaen at y digwyddiad nesaf hefo ni yn Wales PEN Cymru. Diolch yn fawr iawn i bawb am gymryd rhan. Diolch yn arbennig i Manon am gefnogi yr holl waith technegol a trefnu tu ôl i'r llenni. Diolch yn arbennig i ti ac hefyd i Angharad am gynorthwyo tro yma hefyd. Ac mae'n wir yn hyfryd gweld cynifer o wynebau cyfarwydd a wynebau llai cyfarwydd wedi dod at yn gilydd heno. Ac mae'r digwyddiad yma i'w wrando arno fo ac i weld eto ar Facebook, ac mi fyddwn ni yn gosod rhannau o'r digwyddiad ar-lein ar YouTube ac yn y blaen hefyd, cyfleustrau bawb. Felly, cloi'r noson rwan, a diolch yn fawr iawn i bawb am eu cwmni ac am eu cefnogaeth.